Are you done? Ay, done na yan shower? Wow! Haircut. Haircut, lucky boy. Good boy. Good boy na yan, good boy. Clean na yan, clean. Clean na yan si lucky boy. Good boy na yan, good boy, good boy. No, don't do that. Wow. Almost dry. Almost dry na yan. Almost dry na yan, diba? So handsome. Handsome boy. Lucky boy, a handsome boy. Yan na yan. Oh! Handsome boy, take shower. Handsome na na. Handsome na na. Handsome boy. Racing niya na. Yung mga buhok, yung pinipit-pinipit da. Mahang tayo nga pinipit. Yung mga abog iyan. Hindi. Hindi niya nagpikit-pikit da yung una ini. Hindi oh. Kabang-kabang iyan doon. Napasad eh. Putihan na isang sunod. Dahil siya matubo isa. Mas mag-aanan din ka lang doon. Pakiramdam kay Utdanda. Utdan ay gamay. Ina-ungay niya nag-kurukod-kurukod. Lucky boy. You're done. Ikaw. Sam. Wow. Lupoy na tatamboy looy na. Ano yan yan? Ada sa ka-cute. No more cute. Hindi kayo mo kintaw. Ganyan sa kanila naghihian. May makaangso. Cham. Boy. Cham. Mauli naman ka-cham-cham. Ugly na si Cham-cham. Ugly. Ugly boy. Ano mo, paano mo? Ugly boy na yan.